2023 Meitei gal ahung kipat na hin volunteer jong angai tan, inam sepai hon angai tan, inam sepai hon le volunteer ho akithon, gamgi a duty post akisem uvin, asun ajan in duty apu jing uvin, melma ho ahung jong le hitin chu firing aum jing in, eihon nam mipi ten bol thei pen chu firing ahung um tile ka nam mipi te ho kati u hi. Firing hung um te tao hite. Pathen in, hingjing Pathen chate ihi jiuvin, firing a isopi ho kisukhah louna ding le gal ijona diuva itaopi diu. Chuchu ka nam mipi te ho, ka u ka nao te ho kan tip hi. Chule ka nam volunteer ho, ka nam sepai ho, jana kape in, jana kape in, nangho jong gamtum imu te le galjona isap niu le nangho naloupi diu. Che masa amol lemsa ho jong jana kan pe in, chule amaho jong alhao jong kipah intin, inam sung uva kikhelna hung um intin, Pathen lunglhaina hung hintin, khat dinga ihung kigop te le, eiho dinga, Kuki chate dinga imachal nau khat hung hitin, ka nam mipi te ho le ward mipi te ho, nu te ho, u le nao te ho, jan seh le ward a ward na duty ipu u hin na. Hoitah gari checking jong bol tin, gari number ho lekha ho check bol tin, holai a kona hung kipan doh ham, holai a che ding ham ti ho kidong hitin chule. Eimi Bengal a hung tou ho hitia hoitah eimi um a le, holai na che ding ham ti a number jong la ding chule, Pangal ho jong lim kap doh ding, gari number ho kap doh ding, hiche tile chu amaho chun hilanga hi, gamgi phai lang kho khatvei vei le akho khel got jiu hin na, eimi te hi puimang ding ti jiu hin, chuvang hi Pangal ho gi ding hoitah a, ka sopinu hitia ahung a, hitia gamgi na khel a, buina tu le nangin risk na pu ding, nang ka mumu na, nang ka bolsah ding, ti ding, hoitah gi ding, ga ama Pangal pa number la ding, numei ham koi ham isopi ham apu jong le, ama number gei a la ding, na lhun tam sopi iti ngai u hi. Chule, gari jong hoitah, alert tah check bol jing diu, chuchu hoitah ibol uva le, inam volunteer le inam sepai ho chu i support nau khat ahi.